Lem te timoun, mwen te panse tan kou timoun. Kounye ya mwen vin gran, mwen chwazi panse tan kou gran moun. Depi yon lot nasyon pa leve drapo peyi mwen ak fiyete. Mwen pa we pou ki sa, mwen ta dwe mette pa yo piwo. Pase pam si yo meprize Haiti paske li pov ou swa li nan difikilte. Mwen menm tou mwen dwe apren bay dite. Peyi pa man van tout lot bagay. Fanatik ekip se yon plezi, men lesa fe n'oubliye ki es nou ye. Sa pa yon plezi ankor joure moun ayi moun batay ak moun pou yon peyi. Ou swa yon ekip ki pa menm konen nou eksiste. Se pa si intelijans, se le nou rive rayi fre. Akse nou pou tèt koule yon mayo. Pandan nap neglije, drapo pa nou. Se la nou pedi vre sens identite nou. Nou kon leve, drapo lot peyi bien haut. Pandan nap kite pa nou a terre. Nou kon celebre victoire lot nasyon ak tout ke nou. Men nou pa jwen mèm l'amou sa poute ki fè nou fèt. Si nou pa respekte peyi pa nou, pa tan lot moun respekte li pou nou. Se pa mouve pou reme football, lo swa si porte yon ekip etranje. Men li pa normal pou nou rive, krasè zami tay. Fè violans, kriye, blese, ou swa mèm touye. Yon lot pou intere lot peyi. Sa pa fè nou pi gwo fanatik. Sa selman montre n'oubliye pop vale nou. Apren reme Haiti, mem jan nou reme lot nasyon yo. An leve drapo pa nou ak fieyete. An si porte pitit peya, an si spon meprize. Sa ki pou nou, paske yon pep ki pa respekte pop identite li. Pap jom jwen respect, nan men lot pep. Reme lot peyi se yon chwa, men respect